A vei 78nak Chin National Day hmang thei ding ih lam in hruaitu Pathian min ka thangṭhat. Cun, tuizing ih himi program ih host tu Cecilia Mawi siseh, CCSA hotu pawl, khuallian sawmmi pawl le mipi, himi ra teltu zate cibai ka buk. Cun a hleice in ka lungnak cu tu pakhat dinhmun ah, vek ih, mi khua ih sawm, thusim ding sawm ka vei khat nak a si ih, tuini hi ka hrangah cun tuah ni le ni thar a si. Tuikum hrangah nasa takin, ka phur phah. Tuikum na Pathian ih lam na hruai ding timi khi ruat ih, hi thil ka thonmi hi, ropi ka ti tuk lawmmam ih cun keimah ih ka calai lamzin ka zawhnak hrangah khimi lungphun pakhat ka phun ngah vekin ka ruat. Dunglam ih ka dung thlun ih a ratu, a ra laitu ding pawl hrang khalah himi hin tampi thazaang a pe ding a si tiah hin ruahsannak ka nei. Tawlreltu nan zate parah ka lung a awi. Tuizing ah hin kan hi hrangah cun zing a si. Ṭong le calai humhalh thu la sim dingin, um ka si. Himi ah, keimah ih ka vei zawng tak a si. Kum calai ih ca ka rak ngannak hi kum 40 a nai thlang. Cu ca ka ngan ka timi cu a print media ih ka ngan ihsin ka siarmi si. Mah te ngan ih ka rak nganmi si loin, cu kum 13 ka si ihsin ca ka rak ngan ih cu tuini tiang, ka cawl hrih lo. Tu social media ah ka vivo lai ih cumi ah hmuhtonmi le ka ruahmi tampi ka nei, cumi sung ihsin ziangtin saw kan ṭong le kan calai hi kan humhalh thei ding timi, hlawm awknak ka nei ding a si. Ṭong timi cu miphun pakhat ih symbol a si ih Pathian ih pekmi a si, mahte phuahcop, mahte duhhril a thei lo. Thuṭhimnak ah, thuamhnaw tla cu, mirang vek le midum vek khalin kan hruh thei, kan danglam cuang lo. Building lam sisehla, cazirnak, degree lam khalah siseh, sipuai lam khalah siseh, mi tuah kan tuah vualvo, mah lawngte ṭong timi cu ṭawm awk ngah lo. Mi ṭong kha ka ṭong tiang a thei lo. Curuangah Laimi in Laimi tertu cu, kan ṭong hi a si timi a hmaisa bik ah ka rel duh. Cui kan sinak kan unique in danglamtertu, midang hnak in danglamtertu le kanmah kha kanmah in sitertu bik kha kan hloh a si ahcun, Laimi cu khuiah saw Laimi ka si tiin a va langternak ding a har tuk zo. Curuangah, kan ṭong kilhim ding cun thu le hla um a ṭul. Thu, calai, hla, music. Cucu a pahnih ih a kawpawk ringring a ṭul. Ṭhimnak ah ih kan lung a len caan ah, kan lung a awi caan ah, thil lawm kan duh caan, kan riahsiatnak kan pholang duh caan ah ziang hla saw na sak, cun ziang ṭong in saw na rel. Ca ka rak ngan pek lai hin kum 13 fang lawng ka si ih, ah hin tivek ih, a sapi kan timi pawl hi kan ṭong in mumal lo. Salai Ramling Hmung in Nun Thuleng a rak ngan ṭheu ih a san mal zet, kum khat sung ih casuak hman kha a mal tuk tikah a rak mal tuk ih, ka lungawi, diary tivek ka ngan ding khalah Kawl ṭong ah cingcing kan ṭong in ka ngan thei lo. Cucu ka buainak a si. Ka riahsiatnak khal kan ṭong in ka rel thei lo ih, ka lungawinak khal ka rel thei lo ih, cutluk in harsatnak ka rak nei. Ca ka ngan pek ah, kan ṭongfang khal siseh, Mizo, mi JF Laldailova ih dictionary hin tampi in rak bawm. Cucu kan ṭong hi a um ko nain kan hman ṭhang lo tikah kan nel lo, kan thei lo, khuitawk hi khui ziang ṭongfang hman ding a si timi kan thei lo. Cucu tuah ramdang ding ummi fale nau pawl khal hi an tonmi harsatnak a si ding ding tiah ka ruat. Curuangah, kan lungawinak tuvek nikhua tla hi tuihlan ih kan hla pawl a rak um ih cucu nan hinah kan run si, ram hla, miphun hla kan timi pawl tla hi, khami in sih cih. Cu kan hloh lonak dingah cun thu kan neih a ṭul ih hla khal kan neih a ṭul si cu. Cucu ziangtin saw kan kilhim ding. Cumi thu calai, cabu le hla, Lai hla cat lo ih a suah sungah cun kan ṭong cu a nung ringring ding ti hi ka rel ta duh. A key point. Cabu suak a um nawn lo, kan ṭong ih nganmi a siar ding a um nawn lo deuhdeuh, kan kan ṭong ih phuahmi hla pawl, sakmi hla ngai ding a mal lo deuh a si ahcun kan ṭong cu a reh mei ding, a hlo mei ding, a cimit mei ding, a rei hlanah. Curuangah thu le hla hi kan uar a ṭul ih cun usapi kan pek rori khal a ṭul. Cucu a caan caan ahcun hlaphuah, hlasak zuam awknak kan nei, cangan zuam awknak tla kan nei. Asinain anmah ah a ngantu in khai ca pawl kha, khai ṭong pawl kha nel ciami an neih lo tikah kan ṭong ih hla, ca ka rak ngan pek ih kan ṭong fang pawl a hman ngaihnak ka theih lo cekci in an sung ih ummi, thu an paimi, an cangan duhmi, hitawk ih message an pek duhmi pawl, thuanthu pawl khal sisehla, khami pholangnak ding ṭongfang kha an nei lo. Umdan cu paci a suai tikah mitthlam ah kan suai duhmi a um cia. Asinain cumi a rung suah theinak ding hrangah khan canvas a ṭul ih, cule ziang lo pawl, si pawl a um a ṭul ih, brush pawl a um a ṭul ih, kha kha hmanrua a si. Ṭong khal hi khuaruahnak pawl le khami kan sung ih ummi message thu pawl kha kan phorhsuah theinak dingah, kan suai pungphawk theinak ding hrang ih hmanrua a si, ṭong hi, ṭongfang timi kha. A cumi ṭongfang bik kan thlaksam ahcun ziangtin so hitawk sung ih ummi kha kan phosuah thei ding. Curuangah cabu tampi a suah ṭul. Cabu ti tikah hin kannih cu keimah experience si le, Laimi hruaitu ṭhenkhat khi himi cartoon ti vek le nauhak cabu cun nunthileng, biazai ti vek, yata sapi kan timi pawl khi an ngai nep tuk. An ngai nep tuk. Tui ca duhmi pawl, ca siarmi pawl khi zoh zoh uhla, sut uhla, ziangtin so ca na rak siar thok dan ti uhla, cartoon te in si maw, asilole nunthuleng, thuanthu te in si maw, an rak thok cio ding. Cucu a bul ṭannak a si. Ca ih a thawnnak an tep kha si hnu hnu ah cun a dang kha a ra vivo mei. Ca ka rak siar pek lai ah cartoon, Kawl cartoon ihsin, Yopia cartoon ihsin ka rak thok. Cuihsin nunthuleng, wuthu tu, wuthu shi pawl ah ka rak siar in ka kat vivo, ka kat vivo ih, he na magazine pawl le cabu a rit sawnmi ah ka kat vivo ih ka duh. A thawnnak kha ka thei deuh deuh ih, ka thei deuh deuh ih, ka khal kha a sang sinsin. Cun tu ah cun kum 40, kum 50 ka rung si ahcun Pathian thu a rit taktak pawl kha khami pawl ah khan ka ra thleng. Cucu a si. Cungah ca siar bak kha vek siar rero a hlan ti nu le pa ṭhenkhat kha na lam an siar a si, cartoon ti vek an siar a si le kha vek siar rero a hlah, Pathian thu tla siar men, ṭhansonak lam tla siar men an ti ringring khami kha a dik lo. Curuangah kan miphun in tuah hin ca, Laica kan zirh ṭheu ti kan, tuhlan ah biakinn ah thla tlawngpi ah kan rak zirh ve. Asinain khai an kan zirh a aw, ziang si, bia ba si a vek kan zirhmi pawl kha a spell dan cu kan thiam ih, asinain a calai timi a thawtnak va thei ding cu siar dingmi neih a hung ṭul. Khanah khan siar ding um nawn kan nauhak pawl in von pehzomnak ding kha um nawn lo si. Spell dan cu kan thiam zo. Asinain a lettu hmannak ding calai kan nei nawn lo. Thawt le nuam ti zat te an siar dingmi calai kan nei lo si. Mino pawl kha ti thotho a dik cia cun, ṭhenkhat in cabu rit rit an khawng lo ih, mipi an puh. Kan mipi pawl an aa tuk, pawl an khuaruahnak an niam tuk, ca ṭha siar hna khal an tam lo, bla bla, cabu lei hna khal an thiam lo an ti. Kei cutin ka ruat lo. Cabu nunthuleng tawi lawr khawm cu ka rak suah ih, kum 2020 ah khan. Nunthuleng tawi lawr khawm cabu ka suah ding tiah ca tlar thum tlar li te ka post zuk hman ta. Cumi si in suak hrih lo maw? Copy 2500 hi order cem cih. Cucu si, ziangahtile kum tampi ca kan ngan, pawl ka ngan ih, biazai pawl ka ngan ih, mi ih siar nuam ti ding zong ca hi ka rak ngan tlang, thu cu zo khal le upa khal nauhak khal in kan duh cu. Cumi tikah khan ziang maw zat kha, ca siartu, printer ka rak nei. Mi an siar duh zong kan ngan ih kan suah a si ahcun cabu an lei ko. Curuangah pakhat a ummi cu a si le ziangah so tampi na suah lo ti a si le, a harnak cu cangantu pakhat nih a harnak cu mah khat lawng theih a si lo himi cu pawlkom khawm aw pau in hmuh kha a ṭul tuk. Ih kei in ca ka ngan ih a suah tiang ṭuanvo ka la thei a va si hmanah in zuarsaktu um a ṭul. Khitawk ram ah Cutawk khua ah, cutawk kawhhran ah direct ṭuanvo in laksaktu a ṭul. Cumi ah ziangtiso minung kan theih cawk ding? Ṭhenkhat cu duhsak zet zuarsak ih a man tla, kimte in rak ih ṭhenkhat a si le cu in pe lo, in khuat lo. Cumi tikah cun kannih pawl cangan ruang ih, ziang si hlawk ciamco lo cu maw? Cabu tampi suah khi a har tuk, mah pakhat lawng ih tuah thluh ringring a si lo. Cu a pakhatnak cun kan calai ziangtin so kan humhalh ding ti a si le thu le hla cat bang lo ih kan suah kan i ringring a ṭul, cat bang lo in. Cucu cun nauhak le mino pawl ih siar duh zawng, a zoh zawng khami calai tampi kan neih a ṭul. Cucu tu kan a hlan himi Falam mi lakah tla cun cangantu kan mal tuk, kut zung khiah theih kan si. A hleice in himi siar nuam pawl, thlimthluai calai tiin, kan phuah ih, ya sa mi hi, khami ngantu kan mal tuk ih ruangah mipi duh zat hman kan ngan suak thei lo, kan tlin lo. Ih leitlun ih cabu ṭha hminthang ngainuam tampi um ih cumi pawl ih kan let thei, kan let thei. Cumi let ding cun calai lam ih talent co ciamco ṭul lo. Ih awm suak ngantu si ding cun, ih talent cotu si rori a ṭul, zirh awk theih si lo cu vek thlimthluai calai ngan ding cun. Cu ṭheh le cangantu pawl kan cawisan thiam a ṭul. Ka rualpi, Hakha mi, Nancy ih in rak sim dahmi hi ka thin a cam ringring ih in sim pek ahcun ka lung hi a rak kuai tuk. In simmi cu anih tla khi magazine a pungman te ca rak nganmi si, cabu tla a suah ih anih cu cabu ka suah ding a ti le vete in, an iang lo. Kan khua hrangah kei bu cuti zat, bu 100 ka hlu ding, bu 200 ka hlu ding, bu 50 ka hlu ding an ti cu mei. Khati khan cabu suahnak ding paisa kha cu ṭin in a thleng. Cu ṭheh le, Singapore ih um pawl in, kan hinah Singapore ah ra awla, tlangzarhnak ra tuah aw. Calai thu hla hi kan mipi pawl in nel hai seh. Cangantu hi a takah lo ton kan duh, lo kawm kan duh an ti ih, vanzam man ihsin thawkin, visa ihsin thawkin maw a zaten an kuansak ṭheh. Ih khitawkah cuti vekin an cawisang. Malaysia ah cun yang Denmark ti pakhat kha anmah ih, an pawlkom, ziang pawlkom pha anmah Hakha lamah khin a um. Cumi khin cangantu pawl sawmdawl lawng si lo ih cawisan in hnapi pakhat ah an neih. A san cu kan cangantu pawl rethei tuk ih le niam tuk ih kan ret a si le, cangan paih, cangan duhnak thinlung neitu an mal deuh deuh ding, an zoh ding ih an daw lo ding cu. Minung cu kan dawtmi pawl khi anmah vek si kan duh, ca a ngan, a ngan ih cuti vekin, covo a ngah, hamṭhatnak a ngah, cawisan a hlawh ti vek khi, hmuh ding kan neih lawngah kei tla cangan ka canganmi si ka tum. Ni khat khat ah cu amah vek dinhmun ka thleng ding timi von zoh ṭhim ding khi, khimi khi kan nei ding a si. Cucu keimah tla cu tu nikum ah kum 50 ka kim Pathian ih zarah. Ih cumi sung hmuahhmuah ka cangan hi cangan lo ih ṭuanmi ka nei dah lo. Sipuai ka tuah dah, thil dang ka ṭuan dah lo, pawlkom khal ka ṭuan dah lo, cangan hi ka hnaṭuan kha si. Ih a hlawk, a hlawk lo ti lam si lo in, himi hi ka calling pakhat a si ti ka fiang. Tu kum 50 ka kim hnuah, tu vek dinhmun ah hin, sawm ka rak hlawh ve cu a si cu maw? Cumi hlanah cun Chin Amyotha nih an tuah maw tuah lo, tlai caan caan le ka rak thei lo. Ka rak thei dah lo. Va feh khal le mipi lak ka to kha si, cawisan kan duh ka tinak si lo in, kan theihthiam ding ka zum khal le cangantu pakhat ka si ruang in sawmmi a si. Cumi khi lehhnu lam hrang, kan cangantu pawl sunsak hlawh timi khami, mindset te an mipi pawl an rak neih phat khami lak ihsin cangan talent cotu ziangmaw zat in, cangan timi hi miphun in an sun, cangantu timi hi le calai timi hi miphunpi ih sunsakmi a si, ngaithupitmi a si, cawisanmi a si timi an rak theih tikah cun an ngainep ngam nawn lo ding tiah ka zum. Curuangah CCUSA pawl tuiṭum ah hin a hlei ka lung a awi tuk. Cun, cangantu pawl cawisan a si ih, cu ṭheh le cabu suahsak a ṭul. Ka sim bangin ca kan ngan hman kan sung tuk zo, hiti sumpai zong kan ṭuat a si len cu. A cumi ah kanmah te kan neih sun te paisa, cabu kan von suah bet ih, kanmah te kan tawlrel ih, aw, kanmah tein kan von zem ih, ka zaangfah tein ka cabu in rak zuarsak thei ke, kan von ti vivo bet ih, Kan lo zuarsak thei ding titu kan tong ih kan kuat hnuah ṭhenkhat cu paisa kan van ngah lo bet. Sunnak hi a double a thuah, a thuah in kan sung. Cucu si. Cumi dinhmun hi tuah hin in theihpi ding ka duh zet. A cun ah khan kannih in a ngan lam ṭuanvo kan la ding. Caleh khal sisehla, a ngan theitu khami talent a neitu le khati lam ih, a tama khi kan um maw? Thil cu a tama deuh kan um ih, khami a tama pawl in kan thiamnak zawnte ah kan suah ve ding ih, kan contribute ding ih, cule kan tlin nawn lo cin ah khin mipi lo le hruaitu pawlkom pawl in in sawmdawl, in ṭuanpi a ṭul. Cuti vek ih ṭuan tlang lo ahcun kan calai hi, ziang si, sang har viau ding tiah kei cun ka ruat. Cun, pakhat le cu sapi haw pio buai, calai, ziang si ta, a hmin an phuah kha, calai simforhnak an ti. Sapi haw pio pawl, pawl cun neihnak rei tuk zo, annih cu sa su rawl ah timi hrimhrim hi, thlakhat sung hi an nei hrimhrim, kum khat ah thlakhat tuihlan sin an dan a si. Cu kannih cu, a hmin in voikhat voihnih hrawng cu kan rak nei ti hrawng kha si ih, sapi haw pio puai a um lo ahcun calai timi cabu thawn lawng cun nel a har tuk. Mipi paton rori ah an hmaiah kan ding ih calai thuhla kan von sim ih, cangantu pawl le cabu thuhla tla kan von sim tikah khai kan simmi kan la sung tla calai timi le cabu timi, cangantu timi khami ṭongfang pawl kha an nel phah hrimhrim hman khi a ṭhahnem tuk zo. Kum kum hmaisa ah hi, khuahlei ka rak tlawng ih Laitlang khuahlei thum ah ka rak fang, a ṭhahnem tuk, keimah hrang khalah si, anmah hrang khalah a ṭhahnem tuk mi khi si. Cucu tuah vivo thei sehla hi ka duh. Cun, casiar hi kan mal deuh deuh ih ti uh. Kanmah ih ṭong vial cun calai timi literature ka ti duhnak a si. Literacy timi cu hitu ih, cafang kom dan ih, ABC ti vek pawl kha a si. Literature timi cu, yata sapi kha tin theithiam sehla. Cumi khi tu ah hin cang, ṭhenkhat in Pathian thu an ngan ih, cule, motivational lam an post ih, cule, knowledge lam an ngan ih tuṭah sapi pawl kha. Mi kha literature ti, khimi ka ti duhmi cu yata sapi ti ih khami san hnu ah a tel lo. Cumi hrimhrim thei lo kha kan tam thlang tikah, a rei tikah, cangah lai hlir hlang timi cu ziang a si timi thei lotu, cangantu ti aw si in kha kan tam deuh deuh lai ding ih, curuangah pure literature timi khi kan tlasam deuh deuh lai ding kan miphun in. Curuangah sapi haw pio puai a ṭul. Nan khua ah, nan ram ah cangantu pawl in sawm khawm uhla, in ko khawm ṭheu uhla, thu tla in sut uhla, in kawm uhla. Cun pakhat le ka run ṭhim ta ding ih, hlanah cangantu le editor, journalist pawl kha workshop kan nei ih, cucu Thantlang ah a si. Cangantu khami kan mikhual pawl kha kan kawm duh an ti ih, an mino pawl in program an tuah. Zan lah zia 7 kan thawkmi kha 12 ah khin a hrih lo. Thusuh ding tor le seng an nei mino pawl. Thusuh ding an theih dan, an theih dan cu pakhat ciar ih thu lai in rak thei cia, in rak lihla cia thluh maw si ti ding khin kanmah le line ciar ah thusuh ding an nei. Cun Falam ah cumi sin ka ra ṭhawn ih ka ra, Halkha sin kha kawm aw mino pawl kan tong aw le thusuh ding in thei lo. Thusuh ding in thei lo. Thusuh ding thei ding cun thuruatmi si ṭul si ti. Khami curuangah Falam mi pawl a hleice in nasa takin ṭan kan lak a ṭul. Mi, kan thusuhnak kan tuahmi in, aw, thuruatmi a si maw, knowledge a si maw, ti kha tampi a lang cu. Kannih cu, pasal nei lo saw ti hrawng, na pa ziang khua saw ti hrawng, ziang miphun saw, ziang hnam saw an si ti vek kha in suh tlangpi mi si, khuatin ah ka tlawnnak ah riahsiat za, tukum ziang saw na si ti vek. Rel le thin a na ti uh. Curuangah khami khan kan khuaruahnak khi a niam tuk lai, timi khi, thil hi kan veimi kan nei lo ti kha a lang. Curuangah, himi te hi, mi te hi kan dinhmun tu ah ka run relmi si te ngai har ka le rak thei thiam uhla. Cun, kan thei ding ih himi, ram ih ummi pawl cu Mirang khi kan thei tuk lo. Cun Laitlang lam Kawl ca khi kan thei tuk lo. Ruangah kanmai ṭong rori nganmi cabu khi lawng an nel. an nel ban mi kha si tlangpi in maw. Curuangah kan ṭong ih cabu suakmi cu ka library ah khan bizu pakhat te lawng a um maw. Theitawp ih ka khawl zo hmanah bizu khat daih lawng a si. A cu lawng cu siar thluk a si, rel tlak a si hrih lo, a si rel tlak a si lo lawlaw. Cumi te lawng hman siar lo ih nun sung ih cabu pakhat hman siar suak hrih lo ih Lai a tor le se kan um. Cucu kan dinhmun a si. Cu ziangtin so kan tuahnak te a san thei ding, ziangtin so khuaruahnak thar te kan neih thei ding, ziangtin so thusia thuṭha hrilnak dik le ṭha ziangtin so kan hril thei ding. Curuangah Lai ṭong rori in cabu khi tampi kan neih a ṭul ih kan hnen khalah thlenter. Cun, cangantu tampi sersuah a ṭul ih cumi hrangah cun cangantu a um ciami pawl kha, a sawmdawl dan le a cawisan dan, a hman dan kan thiam a ṭul. Culole cu kanmah pawl kan rethei tukmi le kan dinhmun a khimi tukmi in zo ih an khi cangan ding hmuah khi an rim thluh pang ding, an ṭih thluh pang ding timi khi a phan um a si cu. Cun, kan miphun dinhmun ah human resource hi, kan tlasam lawlaw. A mipum in kan tam a si nain hman tlak ngaingai, anmah le line ṭheu ih hman tlak ngaingai mi hi kan mal tuk. Mi pakhat in thil pakhat ti le ti vualvo, pakhat in ti le thlun vualvo kha si. Mahte khuaruahnak nei ih sia le ṭha thleidannak thawi in, ziang ka timi thei thiam rel thei ih thil tuah hi mimal te lawng kan si. Cu si ruangah human resource ih ṭha kan neih ta lo cun kan ram khal ṭha khal seh, ziangtin so cu kan tun din ding. Hman tlakmi kan mal tuk. Cu kam keimah ih si ka hmuh dan. Hman tlakmi kan mal tuk. Cu ruangah kan ruahnak kan kauhter ta a ṭul ih kan maw, tampi kan zir a ṭul, Bible in sim bangin ka mi pawl cu theihnak an tlaksam ruangah an hloral ti a si ih, sunral ṭul lonak ding ih sungral rero, thih a ṭul lonak hmun ih nunnak liam rero, paisa cem a ṭul lonak hmun ih paisa cem rero pawl, caan cem a ṭul lonak hmun ih caan pek rero ti vek pawl kha pamhmai um lutuk a luang liam rero men a lakin. Curuangah pakhat ciar kan miphun ih minung pakhat ciar hi kan tathriam awk a ṭul ih cucu calai hi a si. Cule, pakhat ruahnak pek ka nei lai ih, cumi cu tu Mizoram ah tuah, ka umnak tu hi kum 5 kim, tui thla in. Cumi ah Pathian zarah, an college pawl ah, an university pawl ah, khimi, seminar pawl kan rak nei. Ih anmai lakah ka rak tlang. Ih an cabu release puai khal si, ziangziang sim a program khi function hi an nei thei zet. Cumi ah ka rak tel, ka rak tel, ka rak tel, kum 5 sung ka tel tikah ziang ruangah so hi Mizo pawl hin an nauhak ihsin thokin, an upa bik tiangin an ṭong an thiam. Cule an hnam thuam ah hin mipa thuam cu ziang vek a si, nunau thuam cu ziang vek a si, an thei thluh, an hla an thiam thluh. Cun an hnam lam an thiam thluh. Cucu an ram kilhim le an ram duhdawt hi an thiam thluh. A mak tuk, an ram le an miphun an duhdawt dan tla hi cu a mak in a mak. An hum hlehle, a ta nei in an nei, ziang ruang ha. An te lai sin tlawng ah an zir, a Mizo ca an zir, Mizo thuanthu an zir, Mizo lam an zir, Mizo hla an zir, an nunphung pawl an zir. Cun, khimi, hlanlai pi le pu san ih, hmanrua pawl maw khengkho le a ziang si maw, khami a tungsang pisi pawl kha an nel cia thluh. A tak ah hmuh ding um nawn lo hmansehla, aw, himi cu cumi a si, himi cu cumi tinak a si ti pawl kha, an thei thluh. Cun museum an nei. La, Chin ram ah museum ziang ha um. Kan ṭhangthar pawl in, kan pipu pawl in nunphung kan zir duh. Tuihlan ih an hmanrua pawl ziang vek so a si. Cun kan mihlun pawl, kan mithiam pawl, kan miralṭha pawl, an zuk pawl le an hmanrua pawl tla an thuamhnaw an rak hruhmi maw, an meithal rak kenmi pawl tla lihla duh ti bang sehla, khuiah so zohnak ding kan nei maw, va zirnak ding teh kan nei maw? Tlauhmun ah ka tlawng. Pu Thang Tin Lian inn veihnih ka rak hal, ka zuk. Cun, Khuangli ah Lalpa inn khalah ka hai let thluh, ka zuk thluh video khal sisehla, ka sim duhmi ti kan hmu ko ih taktak ahcun himi kan thuanthu a um, kan thuanthu, ziang si, legacy kan ti ke, kan ṭong in ka thei lo. Khimi legacy hi kan kilhim hi a ṭul tuk mi si, miphun min ih kilhim mi si cu. Pu Thang Tin Lian ih inn kha amah Pu Thang Tin Lian ih tefa pawl lawng ih ṭuanvo lo. Kan duh maw, kan hua maw, kan upat maw, upat lo si maw? Kan thuanthu neitu a si. Curuangah kan kilhim hi a ṭul. A haite pakhat ihsin thokin, a hmanrua pakhatte khal ih kan kilhim ih kan hiti ṭuanvo kan lak a ṭul, miphunpi ta a si. Khuangli khal cu thotho. San cu vek lungput kan nei maw tiah cun nan thei. Mawr siapin riahsiat za ngaingai. Kan tefa pawl in khuisaw hlanlai in pi le pu pawl ziangti vekin saw an rak nun timi rak zoh sehla, khi porhawknak a ding tlak, uanawknak a ding tlak, hmuh ding khi a mal vivo deuh tak cun khami lai khati vek in, khati vek hruang kulhpi thawi rak um, a inn pungsan le, a khaan tuahdan pawl ti vek khi a mak tukmi si maw? An hmanrua pawl a mak tuk. Cumi pawl khi, porhawknak cang, uanawknak cang thiam dingin an run neih theinak deuh tefa pawl in annih pawl ih ṭuanvo khi a si. Cucu ziang ruangah so kan neih lo? Ṭamphu ṭha a um a ti. Kilhim a ṭulmi kha kilhim a si. Hi thil hi kilhimnak a si, a phu a si timi khimi mindset khal kan nei lo ih, cumi kha si human resource kan tlasam tuk ka tinak san cu. Calai ihsin a thok ṭheh, knowledge kan neih mal ruangah kan miphun ih thil pawl pakhat hnu pakhat an ziamral, an hloral rero mi kha si. Okay. Cu Mizo ka van rel sal ding ih an thei tuk annih cun ziang ha man khungmi anmai an pi le pu ih anmai innsungsang pakhat ih mi khal khi sunsak hna, kilhim hna an thiam. Aw, himi cu kan hnam dan a si, hi kan hnam thil le ri a si timi khi an thei depdep. Cumi cu khami pawl hmuh ding a um nawn lo tikah cun teti a um nawn lo tikah kaa lawng ih sim awk rero si thlang. Curuangah himi miphun pakhat, ram pakhat ṭha te ih kilhim ih um theinak dingah cun le him te um theinak cun calai ihsin a thok. Calai ihsin si kan zir ṭheh, tlawng kan kai ziang so kan tuah ca. Cucu, nehnak ah cu, cumi hmuahhmuah hrangah cun tui, ṭong le calai humhalh timi cu, a ngantu kan um ding ih, a suahsaktu um a ṭul ih, a zuarsaktu, a thehdarhtu um a ṭul ih, a leitu khal an um ṭul. Cun kan Laimi pawl hi calai ih manmual thei lomi khi, za ah 90 le ti kan si ding, keimah ih ka hmuh dan ah, ka survey dan ah. Cu anmah te an lei ve pei cu thil dang tla an lei thei ko ual kan ti men thei nawn lo. A thaw a si ti na theih lomi rawl na lei dah lo ding. Ziangtluk ih man ol a si khale na lei dah lo ding. Kanmah in tepter ta cu an innsung ih an cabuai par rori ah tiin kan va retsak a ṭul. Khami dinhmun kan si lai. Curuangah si cabu hi hlu rero a ṭul. Anmah te leinak cang thiam dingah cun, san khat lai kan ṭul lai ding a mal bik ah keimah hmuh dan ah. Curuangah, a ngantu in kan ngan ding. A suahsak theitu in in suahsak uh. Cun darh lamah siseh, a zuar lamah siseh, in bawm theitu pawl in in telpi uh. Cu ṭheh le, a leitu pawl in na siar lem lo a si khale, a siar duhtu hnenah in hlusak uh. Ti a si lo ahcun kan calai timi cu, tlawng tu ah ram a ṭha ding kan ti ringring ti, kupa in pinya yi san ti tla kan nei ding kan thei ti. Khui ziang ca han a zir ding. Falam tlawng, Falam ṭong ih tlawng um bang sehla, college tla, university ah tla um bang sehla, ziang ca so kan ṭong ih nganmi ca zir ding tla tlak ziang ha nan nei. Mizo cu nan nei ṭha, thuanthu pawl. An university, anmah Mizo ih, Mizo pa ih nganmi thuanthu kha, khami thawi in, PhD tla an men. Tuṭhimnak ah tuah siangbawipa tla um. Siangbawipa thu lai ri khan ah research an tuah ding ih, ziang lo, sara nan ṭin ding ih, khami ihsin, PhD tla an la mei ding kha si. Ve a sin thleng thei ding ahcun calai timi kan nel cia ṭul. Kan mi si, Mizo ṭong ih, kan lu te an timi khi kan ṭong in kan တန်ဖိုးရှိတဲ့လူတွေ maw, miphun pakhat hrangih contribution te a rak tuahtu, a rak pumpetu, legacy a neitu pawl kha, khami pawl kha kan sunsak hlo lo dingin an, kan thuanthu ih, an hnu khal ih kan thuanthu ih an lawngah miphun timi kha a ding cang ding kha si. Building ṭha ṭha neih men a si lo, kan lian ih motor ṭha ṭha neih men kha a si hrimhrim lo. Miphun a pi cangmi, a pitlingmi miphun pakhat si in minung pawl ṭihzah upat tlakmi, zir tlakmi, sanpiah, mi ralṭha lamah maw, zumnak pacang ṭha lamah maw, lennak lamah maw, a nupi nga lamah maw ti vek kha a phunphun kha khami pawl thawn din kha si. Cumi hrangah cun calai kha a ṭul ih, tu khalah hin ka voice duh kum 50 ka kim ih, kum 50 le kum 60 karlak ah cun ca hi kei ka ngan thei lai dingah ka zum, ka ruat aw ih, cumi sungah khin, ka vei bikmi tuah ka cakmi cu nauhak cabu tuah hi si, thuanthu cabu te, siar nuam. Kalisa pi sit khi nun simnak, nun zir tel lomi, khami pawl kha ngan ka duh ih, cumi cu tu tiang ah cun, cangan pakhat kan lo kan nei si in ṭuanpitu ka tong tuk hrih lo. Ih, Mai Sak Hmei Par, pumpe theitu kan nei, calai lam ih, a tuah la maw, umdan thei ciami kan nei, ziangtin ha kan miphun hrangah kan sor thei ding, amah ih ummi pawl, amah ih um experience pawl ih miphun hrangah ih tangta dingin phorhsuah theinak dingah ziangtin so kan bawm thei ding timi kha tuah in ka lo sawm duh. Keimah lawng si lo, cangantu 10 hman kan um mumal ka zum lo, kan miphun ah maw, khati vek kha, mipi pawl le hotu pawl hnenah khan, ka lo sawm duh si cu, ziangtin so sor thei ding, ziangtin so in ṭuanpi thei ding, cumi parah khan keimah ihsin ih thil ding tampi a um lai hin a paimi tampi ka nei lai. Ih cumi kha bawmtu ṭul, keimah lawng si lo, tu dangdang khal a tampi um. Cumi te kha, nan khuaruahnak sangka khan on sak hram uh. Ih ruangah tuihsun ah hitin, ih himi program in tuah sak ding nan zate parah ka lungawi, mipi tampi parah ka lungawi.